ngoti gwane itulabana ba motiga tore tomorembe ikeke gusikia bere igatwanga ina bana bamo ikeke gusikia bere igatwanga ina bana bamo endamwa mwebiti na gusito kurwane robolemo endamwa mwebiti na gusito kurwane robolemo chibesa no bwate kimbwati isike ba minto bunande egari no bwate kimbwati inanche ba minto bunande chibesa no bwate kimbwati isike ba minto bunande egari no bwate kimbwati inanche ba minto bunande tata gante bio monto no monta go goita no nyogo ko ebinto guarda makaso mosani kimore como gari asebuto bindi mwekora ndere kunombo gesiri maranje takiri tuanganire ba minto gusikingo kwana nje mwante yankiri eseyo koiboro kore bosa na bora genda ekore bosa okoba yo bwata chibesa ebinto mo kwana byaba bosa nikitokorwa nera minto tigangoto. Alright, Van Kisii. Yes, sir. Karibu ndani ya studio. Yani na kualega ni senjera ya vena se studio ya Ndizitv. Thank you so much. Nero bwansu Gusii. Yeah. Wah, nero anga wate omongwano kwa Van Kisii, no garege ga se studio. Omusai kuro Gusii, ochire nkuma na matera iyo munguso, amatera yemiondoko ya ina yake. Congratulations. Thank you so much. Karibu sana. Ugo mwancho muligire karo kwaro riga ikini kimanyerio ngatu asoire bene asensemo ya Free Friday aseto kweruta, yani tunajirusha, tunatoa miondoko, yani asitokora nyegera kidogo na kikiagerere tuatenenire otherwise kangana we karansto kwa interview lakini asenge njonta gere tora ara tuma tora igungane studio tore na kikiagerere tuatenenire igo tori na Van Kisii no moteli no munyangero gose no musani ko rwaseriro barito lya Gusii mongwano chire nkuma kigima igo swagari asensemo ya Facebook no tole live buna Ndizitv news ensemo ya YouTube no tole buna Ndizitv news na karwa soire galia subscribe share alafu manya abantu bande igoro yo bwansu bwo mu Gusii igo no arega iga kurubono iga bakanga chigo chikora chinsa isato ine ngoma ya enero bwanchite ine no mu manyete bo ikira no manyeto mu manyeti bono ka hapo polea hapo asenge chungu cyaro to muganoye asenjera yubo tambe na kiachage to muziki muskinki omokonyire nka yaro cyesa matwari bosyo nebintu binde binge na bali mogoto SMS tuma ochage gase studio wetrase namba yesimi erega abo ase ATV yao igabano mwanchu morigereria na ri interview yaito echagite Van Kisii. Yes. Elieta na ri elito manyete ose Van Kisii ngairi ruwede elieta elindire na anda marieta o kamili na ria. Marieta nega bisangoro ku Kevin Ngiti. Yeah. Ena ri elieta. Ena ri Italia na ri kebande. Ndirio monda go tume mpesa ya molete. Okay. Igo monde sokubeka mpesa ndigo cha Van Kisii. Oligo cha Kevin Ngiti. Yeah. Twange history nga yuboire kurwa Van Kisii nga yakorwa familia abo no mwana okali ngale yani toy background information amangana ali yakolengetae ayo manyane. Van Kisii yuboire Kenya. Kisii County. Ebona. Kayo rugali Sengera location. Alafu njabono ndo yo kabira family. Ndo aseragini ngani njumo muromo tangani. Sabana batano. Mwisiko monene alafu njoyo kabire. Baisike bambwati babere ko rwagu alafu mu muromo kapi. Ndetole batano. Igo muraba babere abisike batatu. Yeah. Lakini asa muranaye first born. Naye lisoli umugaka. Uye mono sana. Nka yuwa chagireta masomao kero keninga ye osomete mbakugaika. Primary nsomenta sakor ko gembo preparatory. Ogembo. Yeah. Naongolete kuru, class 8 in the year 2012. Then I joined Nyangweta High School, Nyangweta SDA. And also mete mpaka ngakora form 4. Then later nga join Thika College. Yeah. Thika College ngi wasomera. Thika College nimefanya civil engineering. Civil engineering. Yeah. Igo na kiota gete kondetera abo engineer merega ketere ensemo yo musiki igo mwancho murigeria kwegure Kevin Ngiti na era tubatege gase studio lakini lieta limanyekanete kabisa Van Kisii one of Van Kisii kairi ruwede the origin omori bwe lieta Van Kisii ngairi licherete mpaka ogachakoro kweliete
Ono Van quiz ni eteli lichagete kende high school. Kinga so high school form 1. So nikiingia high school there's a certain prayer alikuwa anaitwa Van Pasi. So Van Pasi hiyo time alikuwa aingo monto geto wako mobile sana. So na anje to monto ali. So that time unaona kwa nganya ono monto ofumete kabisa. Era watanga njomete noli ncheno. Van Pasi. Ogakire club kiasi no. No, hiyo time walikuwa Manchester United. Oh, Manchester United. So ono nkanyagotewa Van Pasi na nje ono ingo so form 1 okanyora kiwono ngweruka twagakire mbuzi cup nini konyagorigere liga ngatewa quiz singenjo that time hata nilikuwa napenda kuuliza maswali sana ngatewa tiangero ke Van quiz maboli kwa alikubuli sana kirasimi kwa lengo mwana risasi na kaboli sana ngatewa tiangero ke Van quiz ligacha igo tu igoli kanara igo kazoa hivyo kutoka high school na bantu wamaite kwa Van quiz Van quiz aka Kevin Ngiti mwancho muligere nerto bategega ase studio gendra gutuma comment yao gendra gutuma abatera kuri kwa ebwanchite gere tuchugo chiesa rana ritubwata libagari abene ekerarega ase studio igura to iru muganoye omwenge igonga yeboire ucha iboire sengera no te baiboire sengera ere bumachoge church account ne ya Kisii igono mungwano ito no musawito one Van quiz ugatara mpaka wakore civil engineering korutika nka yo muziki ochakirete gaju nga yo chakirete muziki kinde hata nikiwa Sunday school na actiri twatera tokaenda mpaka internationals nikiwa Sunday school lakini nikiingia sasa high school nalibono tochagite music kabisa. I remember nilikuwa naandikia hadi school choir songs. Composer. Nilikuwa naandika so kuna songs tulimba tukiwa Nyangweta ukiingia hapo unaweza niona ziko tu. So then hapo ndo nilianzia music kabisa nikiwa high school. But then nikimaliza sikuendelea ya music because nilikuwa nataka nisome kwanza because unajua hiyo time ningeanza kuimba mimi na hata mano yosalike. So and then nikimaliza college ndo nilianza kuimba. The year 2019 December after nili graduate ndo nilianza sasa kuandika ngoma zangu lakini nika produce the first song 2020 January 2020 na lio sogetie batera kwa gutanganya batera kiuko koro dotera teno mweskege to kurita bri ngoro kumwanchione. So that was the first song nili hata sikufanya video hiyo ndo nilifanya ya kwanza kabisa. Mwanchione karange mistari yango ilikuwa tere to mwancho gotora igure mwanchione ningwanchete naye mweka gakitimbwa tionde mwanchione aningwanchete naye mweka gakitimbwa tionde ngeta rusete video adero kukoro kuyega no pranto ko rusie video ono singagi tindengere dio sanjengole video because that time kana chagete resources suma itena jita chine chinkong nkanyago enderera igo so nilikuja tu nikatoa songs zingine baadaye ngakora video okay igombu yabono kwa igongo otera obateli bwago osobwana muziki bwa obochakirite Sunday school karoro mwana moke ugatira guche igoro ugachaka kulikira okerikira matera go December 2020 otera kwa gutanganya okumwancho otasoga video ogatera nkoro koiga ebitina obolemo ngeke guzire agatera kukohite sana ndigwa bachaka gosoga agatera ku it's 5 months ago so igwa sogeto mutinyu staff agatera ko to koligete around eli class and form 4 alifanya exam nalito aligeta agatera ko because that guy Kalje alikuwa amemaliza form 4 ono liliali sco ogo ngata ke kontenga na kioro chitokora because from back na kanga sirenga ki ndete tokore gas ngamate ya ono na kitora kore gas kole school you know it's good umuntu concentrate na ande furthermore ko form 4 kora nonya form 4 and then
tumakorengereri because content ziko mingi kerakora agacha ngamate bono ikaranza nko tokore bintu muna tumaite mukama ko bikora bono mumaite pako muchibu no arari kabisa akubagambire kina kabisa ntabya ngo ngayi mwaruseti amangana yaiga inki what was the story behind it okoliko gotero gods esengencho montakar koliko gotera igintonkero kwarorire kia gokorekanire gosige ntoroche inki kia ba inspired mukaliko gotero ko na korengera tikale there's a time nikianza kuimba ona bande benge ko kotera no muroyo chagire gotera oso bono salikire usi umetumba ndombaro batali ko understand wachikorora ndo aseti tukiga ngingerete gabata bono yo beireke bako oyo tago tokonya usi bono insinyu ku understand inki monta go charge instead atagere go support usi ine talent monto naro ko minyoka ndo chaso mupira so bantu bande barochinga oyo salikire usi ebintu mbiro bono monta go igurete ndamwe sego akokorro begete yangengia oigubobe ono nkalengereri and then that time ngentongero konya Gusii abeire bantu bengo kwana siji abasani babwate pride korale ono ngolengereri ngateba this the right time watero bono batageno egosoke nka lengereri biru byako rumega ne bigente kono konya Gusii there's a time siji pride nini so ngamwa go bono watero gotigango kole twende studio karo muchite studio nga yorusitv to kesenga chonko ko igutore basani bandi ba complain batebanga chibese chigotobere echida na boko nyarori getogotera lakini gwasinyo go record gwasinyo ko rusino nyeno video asengenjo bitoki mbiyo aya nga ikwa rusiti che bitokyo gasoera se studio so karo gotero gotoko le tokolika to take like 2 weeks totara ende studio tokaso ngote vinka aetema kelio konyora na inche kelingo nyora tokole to ende studio so I used to also nga chinenga time amalende you know I have only mother that alikufa kitambo ono nga time amana ke egentongera na alikire any amount ile bwata iso konkonya wono you know gusto ni mtu ana church like 10k audio so nero le producer yako teroko Augusto lakini tulimwende huko tukiwa na 2500 peke yake kera toikaga tukenda na 2500 kera toikali nkomotebia endugu gentongera lakini nende nchibe sa karato record tukienda huko nje tupiga so agatu understand juu ni mtu nilikuwa nishafanya kazi naye kutoka kitambo kurumaega matera una Maria Makobiara Tindaika nilikuwa nisha record ono alikuwa na understand ngakora tukakora tayari huko tukakora so tukiwa huko nyumbani there's a road show ilikuwa huko I was not invited in that road show lakini kero nanyora baba bujino bale vikiyang nini umuntu naro engiko igole kiombe gete alikuwa na road show ngoenda alingo motebinga na inchengo terande nande ga nonka no muntu ngali nkasengera no yenge kwanza iga nonka okonge chance iyo song ilikuwa Augusta akata na twete demo konye nkorera ni sambo tu nkobeka batero kuri nawe ka bantu bagachangamuka biya bakaigubiya bano nalie umungwano yachitego ontainga agotero kunokuya uko ndaito to basoke koruwali kali gorega tutarakwa so tukamaliza road show nalie to achetali kama tavi songs sijaimaliza ngamotairenda nalie achiteko comment that amount ngakora ngakora tero ko nonga go studio ya sana kara kange mistari kiro montamanya maene van quiz ne role studio mena botora beka ali we video montate venga bantaba mbali studio boli kara kange mistari tata gante bio monto no monta go itano nyongo ko evinto kwana makaso mosani kimole como gali asebuto tinde mwekora nderebu no mogesiri maranchenta kiri tuanganire ba minto gusikingo kwana chemwante biankiri eseyo ko imoro kole bosa na bora genda ekole bosa yo bwate chibesa ebinto mo kwana bia babosa ninkito korwanera minto tigango toigwane intu na bana ba motiga tole to morembe
inkitokorwanira mintotiga tiganko boliga aetata tiganko boli mia mono gatuliboro yo ninje nyalesa mona makoli sukuru erobesa tikwanya kurwakira litu koneri koli chikoni totageti mamaruge igobegete buli agote bantu tolibago mama igache tamo naitwe watoseria soro bago totageti go ikange naitwe tate to gwanjete lakini ayo tuangete mamera gwanjete lakini chipano menyete tate to gwanjete lakini ayo tuangete mamera gwanjete lakini chipano menyete tata ikimoko una na mama tata ikiogo sereli mama tata ikimoko una na mama tata ikiogo sereli mama nakikwabeya nakiokalega nakikwabeya nakiokalega extreme music Eyo Gusii makobyara njengolerande makobyara tige bitina makobyara inga molembe makobyara njengo nganyande makobyara aye tata bambura koigwa mukanera tagete mama koigwa mukanera chaite kanyomo mukungu nkamotiga nkagende tauni koligio bodima abunainde extreme music Eyo Gusii makobyara njengolerande makobyara tige bitina makobyara inga molembe makobyara njengo nganyande makobyara aye tata bambura koigwa mukanera tagete mama koigwa mukanera chaite kanyomo mukungu nkamotiga nkagende tauni koligio bogima kerali tuko chisimi chianyalire narosidenje ko nganyande kumbe mama chande temokane liogirio manere talikorara kingo chigwa keresi mi mama inje na mukago ngosigete nakiotagete edeni ntethia yengakane mukungu no yone tatatagete gakwango tebanga no morogi makobyara njengolerande makobyara tige bitina makobyara inga molembe makobyara njengo nganyande makobyara Hello mama gakiwairire wa gakimo murone mechando kieye omokungu bloody town material mendo chemotungi takwe imoki ande tera machendo siecha amachaya onsi niga bwate no abaise bakeko bakwani nesegia tete areke kakimama chingango we siasa juzi my wife alinipigia simu akadai mnadai kunyoa dread be deadly I live or die for her yes nyaru ni mali safi made no more chain smoking ashani chain for life basi washe kakando mapenzi na yanoge makobyara njengolerande makobyara tige bitina makobyara inga molembe makobyara njengo nganyande makobyara kumbe mama chande temokane liogirio manere talikorara kingo chigwa keresi mi mama inje na mukago ngosigete nakiotagete edeni ntethia yengakane mukungu no yone tatatagete gakwango tebanga no morogi makobyara njengolerande makobyara tige bitina makobyara inga molembe makobyara njengo nganyande makobyara
Nocto Fanta. Prince on the beat. Babylon inchwango twensi totore ke toriange mesige yuyago igoro into twensi togende abasae bari more busaime abande more me yechanga inchwango mwensi mobatiswe igoro ya tata tochi twensi Obachayo bongete nje natigire nachira se yeso natore kire tintage tishetani na kwangire meremo yo yonsi nje natigire Chango shetani obo chingotige Gose toliko igwangwa kemete Amazikani mbwate gachionzike Obo chayo bongiti anchango tige Yeso no moto lione Aso bongi mabwane Aye no mwame karwase so Ane karwanche gachiontige Chige, chige, chige Chige, chige, chige Chige, chige, chige Chigange ndasa yeso Chigangenda se tata, chigangenda se yeso, chigangenda se tata. Ero yerire meyeteye, ero yerire meseteye, ero yerire meyeteye, ero yerire meseteye. Naskia sauti, naskia sauti, sauti ya bubu takubu, wageire nje mugunjaya. Anko nakyo konyora kande. Mwando kabuna inche no morogi Ina mwamwe neribero Nere kogera tukurwana Akanyumba kayagi kwa gacha Mwatebe na vitanzani Abana bagweta matemu Enda mwamwe mwabaroga Ingo simeka kende kiama Mwareta chiombe chiarisia Nikitoko rwanera mitoti gangote gwane Intuna bana ba motiga toreto morembe Nikitoko rwanera mitoti gangote gwane Intuna bana ba motiga toreto morembe Ikeke gusikia bere igatwanga ina bana bamo Ikeke gusikia bere igatwanga ina bana bamo Enda mwamwe biti na gusito kurwanero bolemo Enda mwamwe biti na gusito kurwanero bolemo Chibesa no bwate kimbwati Isike ba minto bunande Tegari no bwate kimbwati Inanche ba minto bunande Chibesa no bwate kimbwati Isike ba minto bunande Ndizitv ubwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoyenyore Ndizitv nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizitv obwensu bw'omugusi. Weekend tabua tumuru biurumba tari weekend nonya
yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kelia bagotera n'ayandi mange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murigelio Ndizitv kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio omokon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gochakire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore tere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizitv obwansu womo gusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizitv. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire nigestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatariko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo nigibwate wifi iyo tari gwakanira chinse 24 nigabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizitv ubwansu bw'omugusi. Makobiara tiga bitina makobiara ingo morembe makobiara inzengo nganyande makobiara ayeta
tata bamura koigwa mukanera tagete mama koigwa mukanera chaite kanyomo mukungu nkamutiga nkagende tauni korigi obogima kerali tuko chisimi chianyarire na rosidenche konganyande kumbe mama chande temokane liogiri omanere talikorara kingo chigwa keresi ni mama inche na mukago ngosigete na kiotagete edeni ntethia yengakane mukungu no yone tata tagete gakwango te banga no morogi makobyara inche korerande makobyara inche korerande makobyara tige bitina makobyara ingo morembe makobyara inche nganyande makobyara aye tata bamura koigwa mukanera tagete mama koigwa mukanera chaite kanyomo mukungu nkamutiga nkagende tauni korigi obogima kerali tuko chisimi chianyarire na rosidenche konganyande kumbe mama chande temokane liogiri omanere talikorara kingo chigwa keresi ni mama inche na mukago ngosigete na kiotagete edeni ntethia yengakane mukungu no yone tata tagete gakwango te banga no morogi makobyara inche korerande makobyara tige bitina makobyara ingo morembe makobyara inche nganyande makobyara Hello mama gakiwairire wa gakimo murone mechando kieye omokungu blood town material mendo chemotungi takwe imoki ande tera machendo siecha amachaya onsi niga bwate no abaise bakeko bakwani nesegia tete areke kakimama tingango we siasa juzi my wife alinipigia simu akadai mnadai kunyoa dread you deadly I live or die for her yes nyaru ni mali safi mate no more smoking asha Inkieke gusikia veira igatuanga ina bana bamo Inkieke gusikia veira igatuanga ina bana bamo Endamwa mwebiti na gusito korwane robolemo Endamwa mwebiti na gusito korwane robolemo Chibeso no bwate kimbwati Insike ba minto bunande Egari no bwate kimbwati Inganche ba minto bunande Chibeso no bwate kimbwati Insike ba minto bunande Egari no bwate kimbwati Inganche ba minto bunande Obutakubu Wagiri nje mugocha Obutakubu Wagiri nje mugocha Nankyo banyora kane Mwando kaguna nje no morog Enda mwamwe Nere kogera tuko Alright, manche muligeria na watole na van quiz giga se studio litukolia Friday na boto cha twakole bintu bunaiga etubwate nkwana eyemo korugiga asensemo ye studio nyakonya tumo manyeti igoma itinga kwa mumanyire ndia chagiti gotera kwa yego tangani omwanji one 2020 lakini tagosogetu video na kartoga ndete na matera amange otero kuma kubyara makubyara otero kuna kikwa koligete nkie kigia koberete so makobyara ntumete matero ngulika ni bintu bigwa happen bigwa happen as a society bintu binaro lire bigwa happen boli kabisa nama yango tebanga tuandike so bunenge tikatokwanira abantu bunaba bachange kwale so na chete kwete kenyoro gali kale korora kijana gite kiaretira umurugi ugakore gasibia ukwenda mugondo kolige konda rageria abana baye ono ishida neri umumuro ono chire gote binonya tatu maona ki ninta itakale mokane na inje bono ngoli into biane korwa bono bajaga temo mukungu gwa ale tukongainire oni motete gotutama wajaga bono kwanyara bajagire ko kuruto mukungu ya magena yembaka yikere ba mosere yabona
igo bono ekagera ngateba no ya bantambo baokora at the same time mtu wanjite mama baito lakini rende mbaro barababe batata itimo kama muramenya batagete barigereri barabo mbia mono narega bakurika gwetera senjera ya SMS Eric Baraza agoteba ni shabiki number 1 akondani nanda goteba taragende igasi igagenderete ku watch Free Friday agoteba ngo kwani kabisa Van Quiz ngoteba inga matera go garu muriro fire bin moto mbia mono sana Eric narokoro kwa Patrick agoteba hello Ndizitv napenda sana napenda program zenu agoteba kulika kurwa Homa Bay agoteba nkwani Van Quiz gigase studio balimo ngandata kulika mwensi na arege gotarika lieta agoteba ngachi amatera yumusaujo na matera mayaki gima igagwenerete to support ine talenting ya ando gokwanire tararika lieta lia igogendera gutuma chi comment chao gwetere namba yesimi eyera se TV yao igoro igagwo ono Van Quiz amatera na arande nyugwete moterete muri byumbe yani ni kama murabanta banga sogotera so kero na tera to gotero kwa no gotangani so ile happen hivi kero tera to gotero ko gotangani umwanchi one bamurambara to asometa na high school awono bachi to gandenga to akole na music ile high school no inyete bagandenga ke na iguro gotero kwa gasigete na kuigure nini gotero nchomete talent ile nje tinyera rere nilianza kuimba bagantete talent ngwengo to join to make something like a group to so kiamo na inche nenge muigi melinga batebi you just welcome toka ikaranza to nalito cha geta bona inde gotera nkarati gotera nchubweka nga join bona tukabekyo kiongende tukakeruka abantu batatu tukeruka extreme music on extreme music tulipiga ngoma kama ngoma tatu ngoma tatu entige makobiara no kone ngoro kunya kirali totare tamatera ayu na mange tu akoleta karibu 5 lakini hadi ntokoleta video wono kero tu aendra ligo abande bagacha bakende school abande oyo maka enda Migori oyo nde Nairobi ono nje bono nje konye na akoli naondeka so it was hard kuumirana kera yaba hard andi bono tukacha ku swatch challenges gete chinyinge challenges so trenda challenge igona andi mubwate kyombekie gikorwa extreme ayo extreme sasa kose yate nenete wana kero ndagacha kwenda akaanza kupiga music yake Van Quiz inki ochoreta matera yega ago a secular oso musikio yigonde inki otachoreta amatera gospel talinga ngange tetini gotera gospel gospel ni nabongo kole nimeifanya hadi collab na Mwaniki so nabongo tere gospel lakini hatukufanya video iko YouTube kara kangona ranga ngaki ngobati video kuna video lakini yetu tumeupload audio iko kwa channel yangu gospel kabisa tulimba gospel na kikoroko ogoro chichokora na manyire nonkonye Nyasaone namanyire nonkonye Nyasaone abaiboli bone nchebagasira ndio gospel naboko nyara gotera gospel kurende inki utachorere terende karoro bwate eke wega naboko nyara gotera gospel wono nchena tebete tigana semi abantu kwanza because I just wanted nsoe kabisa society maybe ndomiro bigo korekana so that ngise ko beka konteka se gotera naboko nyaru muntu change osiki amukunire that's the way nabona amwite tunara so society lakini gospel ikikuja tunaimbanga wono Niko chimozi na boro cha gospel na bora chikote. Mimi napiganga collab na msanii wa gospel si ati lakini yesi secure bado mimi niko secure tu. Ika msanii ulibagwa ka gospel yabo Milly Carey. Ikyo mongwano ya gospel yote ngwa ka. Milly Carey tuliimba naye lakini tulimba tukiwa in a group. Motherete nere. Song friend nilikuwa naitwa Mama. Okay. Na mubwate kigase studio na rolingo musubati mutangani kigima wiki ili ntangani na wiki ya kabiri raro chenga ati gatutwale Van Quiz. Mbia mano bali mongenda to tubwate gwetera se omtandao yani Facebook na otolega ali live buna Ndizitv news na boy YouTube genda gali subscribe alafu share alafu like egera tuna comment kana na ndi tunakora le ujumbe yo bwansubo mu Gusii orochito bwate no
musae oito gakora Gusii omwana oito ogenderete gwaka matera mayo muziki omuya kigima naro kolika goteba kuri kwa Nyabando Junior Mara Roots agoteba I really love your show, keep it up. Na nde nkwanelio mzaniga bwase studio Helen Ndizitv naendelea kuenjoy show mbia mono igo gutoma comment yawe ikanye somega iga umaite support support tadras moment chibese mo support buno musanyo iga urege ga studio support yoko mwana wa YouTube channel yawe nererie Van Quiz ako swagari YouTube oligiye ta Van Quiz wakomanyora gari aya subscribe igo nalio mwete support tadras momo ebitoki Gusii bo igo nabo okomotomera kende still okomoe support ya go subscribe YouTube nabo igo nabo okomotomera kende nera agenderere nde okora amatera aya nguchari kuri namba yesimi ekarto guchya gukura kurira otero kwa mwaniki ndi mwatere to kuiga kwa gospel omokorete collab kwa mwaniki after nimetoa maskani nalitokoleta na mwaniki ogotera uko mwaniki no musani onesa nande no muntu anchitega singokora no muntu okora nga advice ontenga bintu mbirome totakere watera to basa gotera bintu birega nini so no muntu konga advice sana Bona Van Quiz omosikingwa kanole muziki inalipa lakini eko bwati ne birengo bono kero totebu na nche bono kana chakirega muziki boniga na korobesa ya muziki korochaga ko last year na korobesa ya muziki lakini I just hoping gochimotu inangangana tu nkyo tara kwero moyo metaba sanimane mbaro guchaki go gosoki chingo magitega akonyora tiri gwakana singichabu nere no ategemete kero kende no ihaso yae obwato kwa moyo tigana guchali ogende binte binga so ana no kurungi chipigipigi why ayanga kyotara kwa moyo gotara rokende bakabona nche kingo so muziki oyo tinso ati oronga the main purpose na nechi be sangoliki nilingie huko so that I can express my talent kwalale nche tinso ati oronga na so zo muziki oyo nja ke biashara ati bono ntenso kyo gotero komo ncha konyora chibesa no hata hiyo song trending ama maskani atujiona pesa yake ntwanya garora pesa cha maskani para yani nilingia tu so that I can express my talent no ekero mongoro ara cha ko bowling talent na gwete ngikwa kwalete nyora ngango atatoka okarario gwetera se amatera uyo mono kigima akotero kwa mwaniki timaito se producer ne nyora no nyena audio kwa audio iko atobekere audio gokonye onye support kuruga igabono bebuna naye video bono rende kiwachire gase studio egerendo turaranga kinga kimumro ya waka gospel nandi karo monto secular kolendo tebire na wate talent gogendera gotubati mwanchu murigeria Facebook na eli Ndizitv news, Twitter na eli @Ndizitv news na baigo YouTube na eli Ndizitv news na ndegenda gari subscribe tio turanyora gotera kwa mwaniki bagete collab no mungwano igabega ase narosire kagende taoniye obogimo bwesi tuliti nabeire nche chokora egurunche yaya yankolire kolende kingo kumoyo nche ni maete Yesu na konye Yesu konye tato konye Mungu konye tato konye namanyire no konye namanyire no konye namanyire no konye nyasaone ingomoyo omosombo nyasaye ingomoyo omosombo nyasaye nalelire myake mingi ningi kyagalire bwarerire iga ningi kyagalire bwarerire iga nichandinsi ikerero nekyabutuko moko mambia kiriro nekyabutuko moko mambia sikiraringana ayasemelyo monene weteiro bogimo bobe bugima bwe birengereryo wete irobogimo bobe
obogima bwetaun esauyiga moyare ambinaya nobare bunabande mambinaya notuare naye ogoke bunabande semerio monene nyuma y'amabe amayanjira ari buca tokumayo yaya suka mutwe musemerio monene nanjire namaene umusumba ubugimo bomawonchereria mambi nainche ni bomuntu nanjire onsabere ingende kanisa indu ubugimo bwechokora inkolero monene namanyire nonkonye namanyire nonkonye tata nonkonye namanyire nonkonye nyasaye oyo tali mwanya bantu akora ebintu buno omonto agankonya akanga ebintu esati eronge bikoroto mwanya bantu akanga esukuma nainda kagenda gutangasa enseye gakiti gatwanchane tosikane nainde tosabirane mwezi kuma nanda kaenda kumutangaza lakini nyasaye erao kwa kire gintu nande tali gutangaza biyakagima yine collabing yabo na rodringa huyo anaweza ama hawezi anaweza amangana gospel igo uri kabiri okonyoro muntu utagite collabo ya gospel van quiz no arega igamwakere simi acha mwake collabo enkonkigima buna njendo chetora chetorosi collabo inje na Brighton na Sara na ayo twake collabo ya gospel okoranga emeria na beraro ligo chiabu someday osonye te kora ligo iko ake collabo na basani abange sana ba gospel gospel collabo umete bindene bya nyasaye one collabo kara achiro tere ni nyasaye nabokonye okonye na rege gokorika agoteba kuru kwa Kelly Techno from Etangi agoteba msanii akosawa anaro kulika agoteba ni Elvis Morara kutoka Nyamondo huyo jamaa aendelee hivyo akosawa oyo Timothy korwa matagaro tu omwana oyo no yonka monkwaneria matera ayangokire mono kigima bwata maigati Timothy korunka seino gali ninajivunia huyu kijana sana because anatuelimisha sana Evans Onsongo muma bamwabo okay akitimetingia mini mumeli bamwabo akina ote bamwabo mino Evans Onsongo bia mono asoko gendera kulika ekrengel kiao nego chagaiga asesimi wetera ase namba eyuere ase TV yao one van quiz ntoma etenga amakongunaro amanga mange sana basani buna ino amogokina bono keroke na bono nyatura ira melike gima mono abo munyangongo akinoro munyangongo kivyako kwa ina yako lakini amakongunare abasani bagokina bono na ndibo bwata chi talent ya ukweli bagwetira nararia ya buna Evan Quiz kwa yariko bakogwetira asobateli obiga bwao no challenges yaro ne chinyinge naboni gabono bali tutaramanya basani nabange sana Gusii abasani bataramanyikana nabange sana including na inje nondo mo so nje tingo tanga namanyikanire mono no so okonyora chisho cha vikiru chinene lakini abantu okonyora bararoro mbali bara banene bali bamanyikane to already kwarale to okonyora upcoming musani bunanje kindeze show yi unless and otherwise it was the show ya basani bone rigie to au noranyore lakini okonyora chisho chinene sa banyangonga kabisa bamanyikanire to okonyora upcoming and that's the truth ikinekene nande mono ise kwendororo otebi muntu naki engineer upcoming goterande kakiswali gele gotera kwane nge chance ntere onye nkwenge gali awokan awoteya karatika keko and itian start to kwanyora ayono kwa chire totereti na umuntu aikanste gali okoroliro tebiruri ni umaete akiaswe igorali ate kwanyora bono muntu oli gali ocha okobolinga ngakitata na korochali
So challenge kama hizo chi nyingi tuetere munanje nendere chi nyingi sana. Bune sana sana hizo za mashow hizo ni moja wapo. Alafu challenge ende konyora ono bunantu no tolenga umuntu oligirete mamu mino. Wase muivo liogo, wase mumuro mino, wase nini konyora bono turanyora gasi. So tubwate besa guchira studio. Tubwate besa gusokera video. So support uneite no. Hiyo ni challenge nyingine. Alafu ikintu kende kwanyore bono gotero buno kama skani wa trend. Bono monta expectatinga umuntu gotero ku trend obwate chibesa. Correct. Okonyora njera gotaya ahita gotero kwangu ko ikurweredi. Karangolere cha. Na ko ibono korwa Ndizitv maskani. Kwa makonyora tubwate kende kwazi nyibona kiyo korana kiucha kwa mwereza. Kiyo kumota ibaka iu. Ono ine challenge. Alafu ikintu kende mbaro bago korama. Bago tainga gotero kwa gose na matangu kagukubu. Kwani sana sana kuna mabroga wengine Kisii. You know somebody li bagago go support igentaro no korama. Ngoja sometimes ngoja naligereri na I remember like last time gotero ngoro niliwaitoa song frani ya kamtu frani YouTube. You gotero kukwali kubuka no kwane. So njenge ntona koleta ne cream na wegete YouTube. You know YouTube ngoligereriere. Yara ligena kibinte imbibu kaine. So wani ilifanya ikaona hii vitu zinafanana ikaruhusia gotero uliwa kamtu frani. Lakini njone the thing unexpected thing naki kina harusi umuntu mutangani ko ngagere siminere to kwane. Lakini nganyora bono chipuroga chiandami ono ngasinyu ndiko mundawo koragwa keresi myabata ngakiye ikera igendo kera kibona maete oyombora no monene ko bwoy bono no koramo yorenze. You see, so hizo ni challenges zingine bono kwanyora liliba koramira umuntu bono utakumaita ukumanya sobo. You see, bono engane jo mwachito mugaganye korana kamtuvula. So yeah, we come and talk corona after ba koramira bandamire ndio kanyora tabwati boko nguna. Yeah. Bono hizo ni challenges bono konyora ani advice na wase kwa project ya Gusii. Angalia kama akina presentali akina Mungai Eve akina Kioko wanachunguza kwanza bago wake na manyesini bako bolingi kienge they consider both sides correct. Talinga uliogo serugo soyo nyanoyo go seruyo mwana chirekina mwachagera baramoto. Yeah, it's not good because at the end kwa enye kwa bwa the fans igendo bono bako rumusani yo bobe ande ngo Gusii instead tutakere ko mu Gusii goro kwanyora bono ya kwanyora umuntu ongangire kwarari oso chukire umuntu gete ya atabwat saba wona era maitenga oli no musani umu ende bono kwanyora Gusii twagura sani abanda kusimogukina bono hizo ni challenges. Kero kende piracy inko ibunda abandi ba complaining bune bitoki birebike abagosokyo gotera koira agali taranyora besa o studio o taraika gosoki wako ibulio gwete iga street iga ko gotera kwa gokuvuga ai kikenda bakabe yo ina happen bono buna gotera kwane you know na gotera na sogete mutinyo sta kitambo sana nilifanya audio na recording ka telefono gotera ukora vera ngochikonyora chibesa manya koraki manya kora video ono gotero ko rigete after hiyo ilikuwa collab mwiskana tutereta nere so nikapata hii song nimeanza kuisikia ikonya kucheza abantu bechi pikipiki you know nichabono tinda kora video you know I don't know na kiye kirete bone content unile gacha kuweka na usi ngo ikere ya happen kerwa so kire gotero onye yenge collab kwanyora umuntu moterete nere okolikiri ya kerwa alikiri kwanyora gwacha kukoyunga kikai patero ko nonde nako gai content iri ngeye gwashtuka you see lakini kerwa koleta gotero sema mimi peke yangu hiyo ni secret yangu mpaka nitoe video ndio ndio soko ko launch kiro montamanyanga ban quiz o launch rio gotero ko gani ne challenge ne kuigubana rito ko na tingo manya usaye ne nero abo kuiro gotera se studio gusa se producer yako tegera yego gotero ko nokuya kabisa lakini mawatenga uko noko bendugu okoiga ngogo konya ai watiga nganye producer yangire igotigantige kwa makanya musaniyo monene kabisa nero gwata gotero kwa wakwacha kumya
Okay. Otero konate tikuno kobe. Na hiyo challenge iko. Hiyo iko. Ichiko na abuno go chiko unga connection. Chiko na connection. Awono tumanyiri ayono. Karali. Hiyo ina happen by the way. Na bako nyoru musani amejituma hotel kumbia kole. Ni stadium montolia mu advice amotena ki. Osenja hotel uko. Asigite no gose. Change yake. Kendo change. Kwarali. Kwa nyoru bona ko muito moyo motenga. Okobono ngaikora ikitata. Otere ngento bunege nkiege ono. Monto buno oli bono nyora olusire interest ya sawa tero kolio gotiga gochiao baadaye kwa nyoru mondo oli ari kwa mugo getikifia tange content ye nganyoru mondo munagete ko tero wa koruko maganyora ko hite ti kole trending wacha bona wacha gumia ke content ye tata you see in happen bona ngikwenete ke koru ase ensemo bunejo egere to improve bintu bune bimbi bakorekanira sana inwa basani ngitura akore ensemo ya piracy ne ensemo ya chief producer ensemo ya barabotali bonsi producer chinene chingia kigima buna koira no ira buna kore anakusaidia mwasokie ngoma bona nkiuro chikira akoro na Ivan Quiz egere go kiene piracy na bantu kuita bando mo litanga ni kabisa tigato appreciate gas yo muntu na bembe just appreciate because na effort ya bege toro na energy kokore ngento keli so let's appreciate arafu ngento kende kya kabere to tigago igoro yo minenda mwamu kanali ose ngato muancheti let's just be fair to be fair tigato tutiko ba bando tole corrupt ose kwarorero yo minama be nini so let's just learn to be fair and love one another. Abantu basike chigasichia abantu. Baska nebenke. Ko watero tarasoki wako igule street. Iga abantu basike chigasichia abantu nabo minute goteba. Yeah. Let's learn to respect one another na ande tuske gasi umuntu because ngenda tumikaga nena jina and effort. Correct. Yeah. Ntuma itenga YouTube ko robate ose followers ya bange kero kene ngo nyorori kende koru YouTube. Ayango nyorori kende ose bad. Amina saina inalipa. Ngonya ko valere. Ngonya konyorori gantu gakeiga na mashabiki bawo kubwate siga. Ngonya gokinole. Ekero togenderete iga narege gukolika agoteba Joyce kutoka Tabaka uyo kijana ako sawa msalimie wa kwani hivyo. Van Quiz aka Chigospel chinyinge God will uplift you. Yote biroro direnga ase gospel na bokari ukenyara sana. Juliet kutoka Nyamataro salimia huyo Van Quiz, mwambie aendelee hivyo hivyo, songs zake ziko sawa kabisa, tena mwambie atumie talent yake sawa sawa biamono. Na naomba mumweke song yangu ya YouTube Kelly Techno ama skani na sijatoa fida. Okay, oyo ne request yako beka nere na tere tokora no mwana muziki ogakale. Na Joyce Korunya Biore nero tebire Van Quiz mbujo gokolega asia. Igombye mana mashabiki asoko gendera ko bati morobelyo yoiga astole no munyangongo umunyangero mukongima Van Quiz olega iga ase studio. Bo igona boko tonyara gwetera senjere ya Facebook na otole Ndizitv News YouTube na otole swaga subscribe na boko tonyara tole live ase omorobelyo yoiga. Bono Van Quiz abandongo tabarenga huyo jamaa anakaa ni kama kamtu fulani, saa zingine anakaa kama Vicky Young. Mpamwe watu usiano na basanii ababere bako kubiga barra naona Mariogi mogochirana na Vicky Young na kamtu fulani. In fact ya karo waso studio na rata banga ambie huyo kamtu fulani nimemsalimia sana. Wale mogochirana na nyana Mariogi bako tebanga mwate connection usipoiri mboro. No nchena kamtu fulani we just friends na Vicky Young we just friends na ande ese industry ka stock or na yam lakini you are not related maybe to relate kwa music. Okay. So lio gi maybe onya lio giri ko bwekana na bora nyole kike lya gotena gengotera. Yeah. Okay. Igo bwirimbo ya mura basani ba kurusi no kora the same thing and mo kore ekwirende egase anyo bwiri bororo bore ase music. Nyuma tutaragenda nga ubuye bwa matera ega omboro byo bugwikira bono gusinga yo matera yaga kwikiri osonye gwatari rande iga na bogo totogeri iga ase studio ase ngenjo chinsa na chichi tubwate kero kende ingogo ko inspire kurusi iga mwana musikiki ogo ko inspire nande kero kende nguraga niko koranere collabo asaba abasania baba Gusii ngogo ko inspire litangani Gusii gaiga
I just love every musician in Gusii. No anja bonsi no anja bonsi kanara era batanga eni nganje to bonsi kova ni kwisiere nyore libale go ikanga ke collabonere I mean me ega sinabonga kona no ndewenzi nabonga kona umusani no ndewenzi ko Gusii so Gusii ga igomonto sigete togotera yani chichiranete kabisa ndani Danligi. Yeah, wenjari. So very soon ka. Yeah. Okay. Rena ro monto nsigete kabisa because liyo gyagotera is not easy umuntu ndewenzi wacha golitera. Mwanya batemanere no nyankendi ko temana mario gino anga mo rhyme. Yeah. Iyo kera tu miranire ngora tiemana tare. Abo no tare kiege. Rero mbo no tare ke. Mwara challenge ni. Yeah. Igona yaro musani ku Gusii oro chenga onyole chingaki nabo moko kore collabonere. Kazi tutafanya na kila mtu lakini yeye ndo naona ako na ile kienye mimi natamani sana. Na kero kiende bono kwa rure Gusii wachire Kenya ya Itengi Machi County Chonsi 47. Musani kiulio ko inspire koranga nyore chingaki nabongwa kana na nyareve ogotera. Okay, Kenya. Aba basani baitu ba Kenya bonsi. Kenya gaiga umuntu nsigete kabisa Meja because Meja esigento gego gera musigete talinga sogotera gusiki. Meja no umuntu ole very humble na ndo umuntu go support any talent. You see Meja talinga na one chiba so chikomwaka na motere ne. Is only that yarolenga kimuntu nabwate talent. And then ukobwata ukobaka. You see, that's one thing I love about Meja. Yani mwanjita singenjo umuntu osibogete kokonya a talent. Korale. Yeah. That's why I love ngotera kikulikuwa ye wanchite. Karibu Kenya. Tuna tabia zetu. Tuna tabia zetu tu. Igone wanchite kabisa. Karamo kwanera ngo Meja na bora nyore mna tole igaone nyore na gatuneti kuno saga kare arorenga ke. Ndoche jamani reiga yanchite gasiane onyorenga ukurikirio manyete nga macheso nyaro ukurikirio mokwanera. So Meja popote ulipo, I salute you. Ujue Kisii tunakutambua because you are a good guy, you support talent and keep that morale. Okay. Thank you so much. Meja igule. Mnokuru studio yangu kurikia. Okay. Mbia mono sana whatever Danley na Meja. Abuna buti role model chia ugo so abantora gani bokora na But outside there is someone who inspires me a lot. Yani countrywide. There is a guy anaitwa Japraiser. Mzimbabwe. You know that guy? Yeah. That guy anaimba local language ya kwao. And that guy unapata ana hit. You see? Inaguza kila mtu. Ni yule jamaa alifanya song na Diamond. Ile Japraiser na Diamond. I think you know that song. So huyo jamaa ana inspire sana because ni kama uimbe Kisii then it trend country. Evento kiko so nkoro yo moto. Agotere ruga ya havora kini nande ya trend. Yeah, that guy na renganchite yani worldwide kabisa. Huyo ndo mtu anani inspire. Yani nikimwangalia anasema nataka one day nikiimba song zangu zinazikika zitrend kabisa. Otera tu monuine Gusii lakini ya trend via sana. Abumbuya. Okotera ngoro gwate ba masikani. Nakunta gete toro sento konyore. Turawaka ekero tokugendera a break. Okay. Igo mbia mono sana mwanchu muligiria gendera gutuma egerangari kiao. Kurende tio turaenda amasikani. Tosuka. Yabera igatwanga inabana bamo endamwa mwebiti nagusito kurwanero bolemo endamwa mwebiti nagusito kurwanero bolemo chibesa no bwate kimbwati isike baminto bunande egari no bwate kimbwati inanje baminto bunande chibesa no bwate kimbwati isike baminto bunande egari no bwate kimbwati inanje baminto bunande Mutakubu, wageire nje mugonchaya. Ancho nacho kalita Mwana kabuna nje nomo. Ina mwamwene ibero. Nere kogera tukurwana. Akanyumba kayagi kwagacha. Mwatebe na Tanzania. Abana bagweta matemu. Enda mwamwe mwabaroga. Ingo simeka kiende kiama.
mwarete chiombe chiarisia nikitokorwanera mitotiga ngotigwane intu n'abana bamo tigatoreto morembe nikitokorwanera mitotiga ngotigwane intu n'abana bamo tigatoreto morembe ikeke gusikia bere igatwanga inabana bamo ikeke gusikia bere igatwanga inabana bamo endamwa mwebiti nagusito kurwanera obolemo endamwa mwebiti nagusito kurwanera obolemo chibesa nobwate kimbwati isike baminto bunande egari nobwate kimbwati inanche baminto bunande chibesa nobwate kimbwati isike baminto bunande egari nobwate kimbwati inanche baminto bunande tata gante byomonto no monta go goita no nyogo ko ebinto kwana makaso musani kimore como gari asebuto bindi mwekora ndere kunombo gesiri maranje takiri tuanganire baminto gusikingo kwana nje mwante yankiri eseyo ko iboro kore bosa nabora genda ekore bosa okoba yo bwata chibesa ebinto mo kwana byaba bosa nikitokorwanera mintotiga ngotoigwane intu n'abana bamo tigatoreto morembe nikitokorwanera mintotiga ngotoigwane intu n'abana bamo tigatoreto morembe ikeke gusikia bere igatwanga inabana bamo ikeke gusikia bere igatwanga inabana bamo endamwa mwebiti nagusito kurwanera obolemo endamwa mwebiti nagusito kurwanera obolemo chibesa nobwate kimbwati isike baminto bunande egari nobwate kimbwati inanje baminto bunande chibesa nobwate kimbwati isike baminto bunande egari nobwate kimbwati inanje baminto bunande. Pero kuno kuyevani quiz. Thank you. Abantu basikane anya kubwata anya tubwati sikoyo mino nalia maskani yako ba. Mbia mano mwanchu muligelie gotogenda tokoba nere van quiz wasa Kevin Ngiti kurugale chinse mochi asengera agenda togusangana inte safari yaye ali arorira asomuziki yo Gusii ali arorira asomuziki buna abasani ba Gusii onsipina agenda togusangana intwe maiga ase studio karo Steven akoteba pamoja twende mbele van quiz korakio nduso ya mache oyu akolika korochinse machiabo basimbia mono sana umewakilisha abantu ba bubasi hano van quiz watevire meja nere mambo yote nkiora kwanere kero kende amangana yo muziki agusi muziki ogusii abasani bonsi bono ndoli wateba gose secular gose gospel muziki ogusii ngakionyoroche kwikira bono Gusii muziki ogusii so far bono nalio chakire kogiro because bono nalia competition kabisere and then when there's a competition that means there's a technique ko aroli ona Gusii akanyora oyo so kirio gotero okuya kole next kwanyoro so kirio kuya kabisa competition van quiz kontigare ntitiganda so through that nalibono kwanyora bone umuziki ogusii nalioko okogiro you see the likes of Makubamba they hit million views akina PUBG ani akina Viki champion akina Vitstan nabantu bago hit 1 million kwarale so through that kwanyora bono kero umete song ucha kuika 1 million that means ya tali sana so bono muziki ogusii bono gogro and what I can say let's just put more effort tochamo kabisa we just work like a team Gusii no muna Uganda you see Uganda metabako work yani bako make sure umuziki onye umonto so kibakoranyo bush bago bush ba push ya kotero go kwenda kabisa oyo nde naira gago so kiba mo bush the likes of Tanzania ukanyora likes of Wasafi uno montazo ko kotero go bush within 2 days kwanyora kotero kole 1 million yani babwato bo mo batagetikira umontahe amanyikane isikali bona wanda kwanyora mo gweta cha toize go chamo like Tanzania yani ume Tanzania tuona depend in music toize ko Gusii ko bona tebenga na intubono tigato be K40 yonse ase music kwarali tosirane yani within
yani tora kine sana. Yeah, I can see yani to ise ko koraigo. Basani ba Gusii to koraigo. Gusii it can be yani the most interesting yani as a music. As a music. As a Gusii ngimana Kenya ngimana. Yeah. Kero kende abasani nande na ranga abasani ku Gusii sana vijana mne age ino niko bagukina kegima gochigoro kabisa. Eyuere byanga talent nere asabasae igono gusirwa no nyana baraiba soime abasani abachire bamanyikanire basoime bababwate amaboko. Kero kende karoto ukora kegima nyugete chinsati cheito cherire nkaibwero chama tukari bosio osenkyo planet uchikokora guchimotwe kende ngire jikoni toganye ande go kolonjo oretega to kelonjo kurororo kabisa. So tuanzie na kama kuna kitu vitu ni mingi korabo ni mingi and soon watu expect kitu kubwa na msanii mkubwa kutoka Kisii. Kwao wako juu kuna kitu kubwa sana inakuja soon. Itakam na tutailonjea tu hapa. Na pia kuna kama in the next 1 year nini ama 5 years just wish and pray God like anieke tu kwenye anataka. Tali sinta itegoika. Sinya saate te kombeka. Lakini asaro chika naonta kereko ba tigambeka oro. Otara kwani ngana yo mweli kabisa van quiz. Tiga to oyo minto Brighton Makoli. Oyito kora ko matachi ko ngitanga kwa to musani bono kwa banaye. Akumuri neri buri moiga. Ekero chikuru ngana yo mweli kegima ochi asaba Gusii. Anje na tegere na ibuli nambia mwakire mpako meto mosikino ni yogo. Gene yasune yansu ni sonda ko wol fan kwisi mondiri na ankora turabasani bandi ba kwa chinkero anene bono no musimu siasa ba kwa ka ba ko tokyo monto gete go buri kerogo go se ba ko tokyo magana siasa ai no la sera ini go se no take ko tokyo monto de bwensi o siasa nje ni koleta otherwise ni koleta wotera in support tio mwana siasa ikachana yangu ni support Simbarati gotero kuningo kolete no kola ase channel yangu na pia korugali seito na support the guy mwenye alinisaidia nikamaliza hiyo song ya maskani ni mo support ngatero como kwa so I do support kero ndo chengo muntu na bwate manifesto linga njete era tokonye unantu vijana I just support ambio mwana nali na kwa sara eso nje chere okwanenga na yawo yo moyo lakini yako terankoro likonde abagaka naro chali bako kumanya soga rusiti abagaka bali abatero kurikonde bakumina sana ero kanaro begete t-shirt gete ngari gange yoyo iga bona kuline challenge usano gotera eline challenge no that song ne litwa kolete kale kero ninge group no nganyora bante bagwanchite baganya kobole batero kunga igwachiete so abantu bali bagacha bagakole challenge so bagaka bali kenyenga sana kero gwachirenga konyora kemambye bantu bachire bondi ali mwane ali ni skonka so see bono konyora bagwacha bantu itubegera gatera turatenga tubegere turatenga yeah you see bono ngabata bono nainu tena nomba bwate moro kaniti mime muchiko bia bono sana onengana yawo yo mwelio ochasaba Gusii baligerete mwete Ndizi ngoligerere toli paka nawe mache ngumbu ense yonsi ngoto bwate bali wetere mitandao na wetere TV batebyange karto gukora engento na tebi onde bwensi otoligerete boniga let's support Ndizitv muntu support buna into abasani goikerabu namba konyora na into twa sokire usitwamanyikanira asegete alafu ntebi onde bwensi oto watch thank you so much nande asomoro yule twakolire thank you so much na ino asoko ngost yeah and abasani bonse people bali bandigereti nande moso abada upcoming don't lose hope and kende gionsi okora just put more effort at the end you will benefit from there na abasani abali goro kabisa igento na basabe mo korore talent gete mo maite pia maeno mumro yo na bwate talent and then one igento mo te no go tinde ke talent no mo bwato koboko aike korari asole you know there's nothing you can lose after kwa bwatiro mondo koboko and the end igento amurare at it's more light yeah let's be like a candle to bwata ya reno gokia saba sana ya to kwenda soko choli bo mwako ase bocholi to chibaso
sana sana vijana msikubali kutumika. Wewe ni mtu wa maana because uweze kuligera limino bakanyaro yegetanda orore soruete to kwenda kuboko ligena. Korore let's just use focus and use sense and then we focus. To basa kwanja ko ngai nemi ochikoboko ligena. Ya. Ubogima bwabo no bwa maana kubwa gente que ora chikongaini. Ndio maana sana. Asante sana Vanquisa sogo chase studio. Navu no to uchigo kolera ama omorobeli weli tukolia lero karo twalingino musani ito ndo chenga chi SMS na chikolere chonsi kolinde ya Carol korwa Nyamataro jirani ito agatebanga no ale meyo morobeli na ndago gushukuru sana Vanquisa agateba gendera negasi yo to baisa gokwa omoyo. Na bali banda monsi mwatu machi SMS pension ya yenda na ntumira inbox ya na argerio morobeli pension ya yenda tena mbia mono Vanquisa tena wasati abanyana ba support igo bono bali monsi mwa ene kiringo morobeli yo abairo moikira no kurutwaga chagete nse amane nusu baka bono chigo chikoraga chinse isato. Tunashukuru sana yotakate bangambia mona sana asokoligereria na ndegenda YouTube channel yao nande bainyori ne namba yesi mikroken na boko yuko YouTube ya no waswako alika Vanquiza VANQUIZ Vanquiza kwa subscribe kwa share kerega asiringia you just share alafu namba ya nesimi for any support or say any event to perform it's 0721680760 that's it. Nirolire na yule Antonio 0721680760 igonkora ngia abantu bayirikire igo mwanchu murigerere gwikirabo tutaraenda so muziki no ndo chitogukoreraga bwese nge chitogutenge tugutengera nitosokerani ande ntolikuirana njibuna botambe igonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter ande tutumira neli tukolia Jumatatu asomorulio bwensakia igendekia sunegia nsubuna botambe Brighton Makoli twana wuriyo bia Tuangaina banabamo endamwa bwebiti nagusito ngurwane robolemo endamwa bwebiti nagusito ngurwane robolemo chibeso no bwato kimbwati isike baminto bunande egari no bwato kimbwati inanje baminto bunande chibeso no bwato kimbwati isike baminto bunande egari no bwato kimbwati inanje baminto bunande Mutakubu, wageire inche mugunchaya Ancho nankyo konyora kande, mwando kabuna inche no morogi Ina mwamwe neribero, nere kogera tukurwana Akanyumba kayagi kwa gacha, mwatebe na Tanzania Abana bagweta matemu, enda mwamwe mwabaroga Jingo simeka kiende kiama, mwareta chiombe chiarisia Nikitoko rwanera mitotire gote kwanera Tata, ikimoko muna na mama Tata, ikiogo sereli mama Tata, ikimoko muna na mama Tata, ikiogo sereli mama nakikwabeira nakiokarega nakikwabeira nakiokarega Tiganko boliga, aetata tiganko boli Mia mono gato iboro yo ninche nyaleza mona makoli Sukuru ero besa tikwanya korua kiralitu koneri koli Chikoni totageti mamaruge, igobe geteke buli Agote bantu ntoli bago, mama igache tamo na intwe Wato seria soro bago, totageti go ikange na intwe Tate to guanchete, lakini ayo tuangete Mamera guanchete, lakini chipano menyete Tate to guanchete, lakini ayo tuangete Mamera guanchete, lakini chipano menyete Tata, ikimoko una na mama Koigwa mokanera chaite Kanyomo mukungu nkamotiga nkagende tauni koligi obogima Kerali tuko chisimi chianyalire Narosi denche konganyande Kumbe mama chande temokane Liogiri omanere talikorara Kingo chigwa keresi mi mama Inche na mokago ngosigete Nakiotagete edeni nteve ayengakane Mukungu no yone tatatagete Kakwango tebanga no morogi Makobyara inte korerande makobyara
makobyara tige bitina makobyara makobyara ingo morembe makobyara makobyara intengo nganyande makobyara Hello mama gakiwairire wa gakimo murone mechando kieye omokungu bloody town matiri mwendo chemotungi takwe imoki ande tera machendo siecha amachaya onsin